Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 tarík Marc 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Aziya uggúa bicí musibotor hóbor, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allar mazé guná hotá táile maf gorí dók bas, uggúa Mribongor mazé musolmanor fua baijja mari félaiye. Kaháni lamba. Kaháni lamba, yíane hoiyum. Ar uán hoitó saidde, zará niki, zarár fiçottí azadir honó háf nai, zarár fiçottí azadir honó háf nai, januaror dóil, dase cúuror dóil, cúuror sifot, januaror sifot loi loiyóre zará gúror, kiccú gail galot loiyóre. Tuáñrar asas, tuáñra tuaicó goi, tuáñrar bafdada. Tuáñrar fiçottí giyói de bafdada ziín asé, 14 guccí, iín bicí, 15 guccí, 100 guccí ziín soli giyói, tuáñra bicí bura nosolor bútottí aiyó de uggúa nosol tuáñra. Kiccú gail loiyóre zará duñrór eriya. Tuáñra hók awaz hoódde yían, azadir awaz hoódde yían tuáñrar guccí beradoror torfottí no dófu no fúni ki tuáñra. Tuáñra héndilla hodún dase rakkóc banai baade, baiccé de hodún cis loi zuk banaiyé, hodún ami maincé antas gorí hoóde. Tuáñra insán banai baade hodún furari. So, tuáñrar bútore zodi tura bohút udda ahol táito, tuáñra azadir uzu kiyal goittá. Kuzadir uzu no, azadir uzu kiyal goittá. Duniyaiye hodún duniyabi sistem asé. Mazottí hoddúr zodi guná di óileyo, hoda hál haçile kuñir golibó, lekin kuñir goler buli honó guda no gorí no faribá. Faní no aní no faribá. Faní na? Faribá na? Hál haçile kuñir golibó. Kuñir gole buli óre faní no golai faribá né? Guda no gorí faribá né? Mas no fali faribá né? Mas no hái faribá né? Kuñirore sóli raká foribó deri. Maincé ezone ezzonore ezzone nam besiyóre maramari gorér buliyóre. Nam besiyóre burai hone goijjé uite, yián hone goijjé uite, iín hodún. Burair nam diyóre burai gorér buliyóre. Guñça, guñça de asé zattiyare hóraf hoódde, tuáñra hodún héndilla demak sára manúic. Tuáñra hodún ki manúic? Héndilla demak sára manúic, maincór namor uore hodún ki? Tuáñra hodún féñza. Maincór namor uore tuáñra féñza. Tuáñrattú ekkán zubanot gail asé. Ar kessú de asé hín, dhoilla bodhoilla gorí gail di zano. Bas eddur. Tuáñrar okat. Aziya só Moge kenguriyóre uggúa fuare maijjé. Pokthumrunir Nge Cong Cerua hoódde yíanor uggúa dhouka sekengor fua, mani refugee kemor fua. Mribungot beraitó giyé. Hoi faro, manúic ar kemor mazé, bandar mazé hoto táibo, hát gana óile ikká ikká loitto mone ki no hoóne. Hoto bandar mazé táibo, hoto bosór zindigi gorí fare, bandar mazé dhorke mare kese jiye. Tóile Mribungot beraitó giyé, beraitó zar fóti, toi héçe uggúa Moge hítar eskutarot saikelor mazé de asé dhuc mari, moigga mori giyói, te no more. Teyó eskutar saladde, utiyó, moiggayó. Moigga dhuc mari te moigga mori giyói, ite no more. Korib 6 mac age aró. No moronor baade itare dóijje, ziyólot golaiyé. Zehón halotor uore roiyé, bafottí maattí foila 20 lak tiya maigge. 20 lak tiya magonor baade híba 20 lak híba de asé loiyóre giyé, gorib manúic fucá hoçé faibo. Faijja faijjattí tuli tali loiyóre 20 lak loi giyére 25 lak maiggé. Abbar aigiyé. Abbar 25 lak maiggé. 25 lak zetó maiggé, abbaró 5 lak tiya tulí abbar giyé. Mrebongor sekkamor mazé, gáñthir mazé. 25 lak tiya loiyóre zetó giyé, 30 lak maiggé. 30 lak maiggé de, 30 lak híin loiyóre maincé hotó dibo ar? 30 lak tiya ki hom né? Tóile híin WY dhanda asé de, ítara di fare de, ar baki ene gorib maincé keéngorí dibo? Dóro na, dekó de no niya, hodún kemor mazé, ar noóile 45 rong asé de, right asé de, éçe sóori gorá foribó. Éçe sóori goillé tiya fait faro, orna no. Ar noóile WY besa foribó. Tarár bútore tiya asé. Ehón fua híballá 30 lak tiya zugorí nofarí, zai nofarér. Age bóle fua uwar fóti Mok ókkol, Hudi ókkol aiccíl dóde. Manúic híinoré, Mok híinoré de asé, ziyól fori giyói, íte ezzon háilla giyói. Íte ze rumot asé, ezzon háilla giyói. Tóile gota háliya telifón mariyóre hoódde, tor fua mori giyói accanotor mazé. Honó ekkán kiccú no tákonor baujudi, honó biyaram nái, aijjó 18 bosór no fura de fua. Ziyóló di no farer. Ziyól di farer, fuaindór ziyólor zagat di faribó deri. Tóile en hoilé uite mori giyói, ítalla guná rilif faitto de na. Keén keén goríyore manúic mariyóre furai féle só. Tóile tara 30 lak tiya híba no furai loiyóre zai no fari, akér foijjonto gota háilla tor fua mori giyói buli hoiyóre Mrebongor hospitalot turi híntu siri aziya aniyóre de asé giyar mazé dofon di. Hoçé? Foktur e Dhokazi sekkamor mazé aniyóre dofon di. Ó Rohingya ókkol, galor mazé gúl óiyoré duñródde ítara. Iín deikkó né? Lakó manúic Bormaye edde Moge mari félaiyé. Aine? Híin no dekó, ujáth kái morodde hítare suge dekódde. Házaró manúic, ziyólor mazé hoto házar manúic de mari félaiyé, suge no dekór. Eé? Ziyót asó yían mazé beçain kualaite kualaite none aziya heddúr lamat fori giyé goi de. Hoddúr lamat? Heddúr lamat. Ziyót asó híyan mazé beçain kualaiba de. Hámaka, zeçé zaiba éçe, yá noóile yíantu hoggúa fulis loiyóre hát goríba, noóile hoggúa damic tamic loiyóre hát goríba. Ó asó de decót tákinoré zalaiba, ítarar uotte soddari goríba. Thaime thaime nicá háiba. Bála maincór ham de ín de noó, nicá háiba, gañra háiba, gaza háiba. Tuáñra hodún héndilla manúic furari. Tuáñrar bútore honó ekkán azadir háb hodé cis yían nái. Etálla hókkor abas didde en hoiyóre ar abas bon gorí felogói. Endilla no táibo, endilla no táibo de. Muúmikká aiyér de situation ibát, endilla no táibo. Beci jol se jol, beci joldi, balair torof jane wala zaibar surot hal. Beci joldi. Te balair torof zadde óile, Rohingyar faidar torof zadde óile mottor automatic tuáñra zori fori zaiba goi. Etálla. Kiyá? Songkya beci hom. Tuáñra noóile 200 manúic, noóile 300 manúic, noóile 250 manúic, hédun manúic. Gail dódde ino honnín? Ó, badda soiddo guccí lóte gail di gail di aiyér de. Maaré, baforé, báiyoré, bóinoré, dadire, nanire, e fañs só maincóre gail dódde. Beçire, ziyóre, sóuwa manúic. Inoré gail dódde. Noiya honó gail óice ki no fare aijjó. Niróc ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.